Firstly, they begin for this. Anajimsogeza sogeza yeko. Anazania yencho matao. Yibaza yuko ari wazotwara. People who pray your God. Abantu basenga Imana yawe. Abandi bantu bari hafi. Watu wako karibu. Akataka kwiganirisha iyo dossier. Anaanza kujizungumzisha hiyo dossier. Kumbe anataka alete maneno. Kumbe agomba kuzana magambo. Ngobuja kanakora mukunda. Kumbe fulani unampenda. Ukishura kugutegerezwa gukunda bose. Nukurinda mukunda cyane. Akatagenda kubwira abantu. Nanje yarambwiye. Kwe mukunda. Mapepo. Abataimoni. But God bring you Imana yakuzanya no kugira ngo ikubwire tekana. Mungu alikuleta jua kwambie tulia. Imana iri mu ruhande rwawe. Mungu yuko na pande zako. Ukabona abantu bakuvuga. Ukiona watu wanakusema. Menya yuko wabasize. Jua kama umewaacha. Ukabona abantu bakuvuga. Menya yuko uri kurabaho. Kama unaishi. Kuko ikiziga baragisezera. Ariko umuntu muzima baramuganirako. There is someone Imana igiye ku expose neza mu buzima bwawe. Kuna mtu Mungu anaexpose vizuri maisha yako. Ntushavure usobibona. Usisiriki utakapokuwa. Lakini Mungu anataka sometimes uri mu bintu by'akazi. Nyakati ukiwa mkazi. Wisanga abantu bavuza amajambo. Unajikutana watu wanasema maneno. Ukatabibaza aya majambo yavuye. Unajiuliza zinatoka. Ariko abo bayakiye bari serious. Lakini wazipokea. Kubera ko bayabwiwe nuri hafi badashoboye guharira. Kwa maana wanayaambiwa na mwenye karibu nao. Ama is like in your life. Kandi umengo mu buzima. Apana muri kino gihe gusa. Apana mwizi nyakati. Kuva mu buto bwawe. Toka mu buto bwawe. Wagenda uhemukirwa cyane n'abantu bari hafi yawe. Ulienda unakosewa zaidi na watu wako karibu nawe. Imani rafuze. Even niko ndavuga bitaho. Wenye nasema na vile. Umengo ninga kuva kera kuva ku ishuri abantu bo hafi yawe. Baraguhemukira cyane. Walikuwa wanaku uko igena ariko ndavuga Imana ikinyereka uri muri uniforme mbona kandi guhemukirwa kugeza uba desi uko bwagenzo kwirinda bagenzi. Toka kingaliki shuleni unaona wanakusaliti mpaka unaona kama unaweza ukaacha marafiki. Bale Bragadinos. Unasi umuntu yicaye akakwibaza ko kandi atacukura musaba. Unajua mtu anaikana kufikiria na haumwombi kitu. Unasi bishizi umuntu akakugira ngo cyane manda kwibaza ko cyane. Mtu anakuambia na kujifikiria sana. Imana iramuvumbuye umuntu akubwira ko kwibaza. Anamuvumbua mtu anakujifikiria sana. So they see your life. Ndabona ubuzima. Barabona uko ubana n'abana bawe. Wanaona sunaishi wako. Barabona uko witwararika abana bawe. Barabona uko kwitanga. Barabona uko Imana iguhezagira. Gisi Mungu anakubariki. They ask you question themselves. Banajiuliza swali. And after they ask themselves questions, they create stories. And sometimes, umuntu wese bakubona muganiri bakamumatanya na story yawe. Wanamwambatanisha na storia yako. Can I do something here? Ndashobora gukora ikintu. Remember, the prophecy come in order to redeem. Ubuvugishwa buza kugira ngo butabare gusa. Unabii unakuja ili usaidie tu. Ama ndiko ndavuga gutyo. Naposema ijwi rivuze cyane. Asangwa uhoraho ari ku ruhande rwawe. Uwo kugwanya atakaye kupiganisha ni nani? Imana igiye guhagarara nawe. Mungu anaenda kusimama na Imana igiye ngo I just bring this prophecy for you. Mungu ananiambia yazanye ubuvugishwa kwa wewe. Juu adui asikunyang'anye na kati zako. Unapenda kama Mungu. But this story ayansi hivi ikituma jenda na intervene mpaka ni kubera ko nakera niyo story nyene na zamani ilikuwa hiyo historia kuva kera toka zamani. So I'm just here ndingaha kugira ngo sambure that story ili nivunje hiyo storia. From today kuna mosi Imana igiye kukubahisha kugira ngo baburi gituma bavuga kuheshimisha ili wakose kwani ari icyuma Imana iguha kuna kitu bigatuma abantu baceceka. My prayer ndaseze ngo Imana iguha icyo cyubahiro. Imana iguha mugisha ndiko ndakura wata wivyo ndiko ndavuga kugira ngo abantu baceceke idanema wanyamaze kwa jina. Bless your hands. Ndahezagia maboko yao. Bless you. Ndahezagia maboko. Receive it. Jakire. Receive it. Ujakire. Receive this glory in the name of Jesus. I bless your daughter. Ndakuhezagia nawe. I prophetically bless you. The grace of prophecy upon your life. Ubuntu bw'ubuvugishwa ku buzima bwawe.